badan kurang ideal? Appeton WG terbukti secara klinis membantu menambah berat badan secara alami dan efektif. Dulu nenek bebas makan apa saja. Sekarang semua makanan yang masuk rasanya hambar. Temukan solusinya dengan Appeton 60 Plus, solusi tepat untuk lansia yang sulit makan. Turunin bajunya. Bunda cakep nggak? Ibu cakep nggak? Mama cakep. Ayah? Ayah cakep. Iki lagi ngapain? Minum susu. Kok duduknya di situ? Dingin. Udah, kasih air. Enak nggak susunya? Sedikit aja. Udah kasih air lagi. Merah itu No. Mama. Ya udah. Jadi nenek. No. Ambil. Bismillah gitu. Bismillah dulu. Doa dulu, doa. Nah. Ya. Pas. teh kotak. Habisin. Udah habis ya nambah. Manusia seharusnya di darat. Mau takut? Memang juga takut jatuh. Nih, pakai Air putih. Yang mana? Kotor. Mana mau dia? Nggak mau. No, gelas itu harus. Dengan pilihan warna nur yang mencegah. Custom Room, tahan hingga 1 jam. Miliki koleksi warna lengkapnya. Fix Symmetry. Sasa kubus pertama dan satu-satunya diproses dengan teknologi canggih praktis. Langsung kabur ke masakan. Habis batuan. Nah, pindah. Ore. Udah habis angka 8. Sasa santan aslinya santan. Baru, Sasa santan bubuk kemasan 80 gram setengah dengan 1 kelapa. Praktis langsung Iki mau ngapain? Bobo ngantuk ya? Kok Bobo perutnya diangkatin gitu? Is exciting. Coba lihat muka jeleknya gimana. Iya. Is stylish.